Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 6, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Mindat ih ralkap hmunpi ah bom an thlak. Suu Kyi fapa in China hnenah bomnak a dil. PDF in ralhrang 15 an kap that. KNU controlnak ih bom an thlakmi ah minung 15 an thi. Myanmar ram mino ting 40 pawl in hnaṭuan an nei lo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Mindat ih ralkap hmunpi ah bom an thlak. Chin ram thlanglam Mindat khuapi nitlak lam veng ih um 274 Battalion camp hlun ah October ni 4 zanlam 11 hrawngah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak tiah khuasung mipi pawl hnen in kan thei. Hi vanzam do awknak cu ralhrang pawl in jet fighter thawn ṭum hnih an kap ruangah hriamhma ngahtu khal kan um. Cumi thawn pehpar aw in hmunram um nunau pakhat cun nitlaknak lam um veng 274 Battalion camp hlun ah an kap tiin kan thei. Inn pawl khal a ngahmi a um. Mi pakhat in hriamhma a ngah. Hriamhma ngahtu hi a khuitawk a siatsuah, a besia maw ti cu pehtlaih awknak a har ruangah a cekcin kan thei lo, tiah a sim. October ni 4 zinglam khalah Mindat khuapi ih um Hung Hung Hotel ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlaknak ah mipi minung pathum hriamhma an ngah vekin building pawl khal a siat an um. Chin ram thlanglam ih um peng li sungah ralhrang pawl cun hrilawknak kan tuah lo ding ti thu an than hnu Mindat ah pehzom deuh thaw in vanzam thawn bom pawl an ra thlak. Paletwa khalah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak thotho. Mindat khuapi cu Chin Brotherhood le a rualpi ralkap pawl in 2024 kum December ni 21 sun ah ralhrang kut sungin khuapi cu an rak laksak theimi a si. Suu Kyi fapa in China hnenah bomnak a dil. Myanmar rampi rak hruaidahtu Daw Aung San Suu Kyi cu dik lo zet ih thawng an thlaknak in an thlah zalen theinak ding le ralkap uknak thuneitu pawl forhfial dingah China President Xi Jinping hnenah bomnak a dil thu a fapa Kim Aris cun amai social media cahmai parah a ngan. Ram pumpi huap in ralhrang pawlkom pawl in dik lo zet ih thawng an thlakmi Daw Aung San Suu Kyi telin ramkhel thu ruang ih thawngtlatu pawl zaten luatnak an ngah theinak ding hrang a dil. Cu tlunah mipi uk hruaitu le ramkhel ruang ih thawngtlatu pawl thlah zalen cu rualrem ten komkhawm le remdaihnak hrang a thupi tukmi khal a si. China acozah dinhmun in Daw Aung San Suu Kyi luatnak dingah ralhrang pawl cu forhfialnak in in bawm theimi dinhmun khalah an um tiin a fapa Kim Aris cun a sim. October ni 4 sun ah ka nu thlah zalen a sinak ding hrang China ram hnenah bomnak ka dil. Ka nu le ramkhel ruang ih thawngtlatu zaten rualrem ten komkhawmnak le remdaihnak hrang a thupi bikmi a hmaisa bik karbak a si. China acozah cun hi thil hi cangsuak thei dingin bomnak pe theitu dinhmun ah an um. Cuih tlunah Hong Kong hrambun South China Morning Post thuthang thawn an ton awk khalah Kim Aris in Daw Aung San Suu Kyi thlah zalen a si theinak dingah thuneihnak latu ralhrang pawl cu dil ding le forhfial dingah China President Xi Jinping hnen ih a dil thu khal a sim. Kum 80 hrawng a simi Daw Aung San Suu Kyi cu thuneihnak latu ralhrang pawl in saksin 14 hrangah kum 27 thawngthlak dingin an relcat ih thuneihnak an lak ihsin thawk tuihsun ni tiang kum 5 kiangkap thawnginn sungah a um zo. Tuikum February ni 1 Myanmar ram ralhrang pawl in thuneihnak an lak kum 4 kim ni khalah a fapa Kim Aris cun a nu Aung San Suu Kyi luatnak ding le a nu thawn ton awk theinak dingin ralhrang kawngsil kuthnuai Myanmar Embassy zungah amah rori feh in a dil hai tiah NLD in an sim. PDF in ralhrang 15 an kap that. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng sungah ralhrang ralhmai nawrtu pawl cu mipi ralkap pawl in rak bawh thuk cia in an domi ah ralhrang lam ralbawi pakhat telin minung 15 an thi tiah Ṭawngta People Defence Force, TTA PDF in thu an suah. September ni 9 zanlam nazi 5 hrawngah Malhai peng Pan Ai khua in Ṭawngta peng Yung Sici khua lamah ralhrang ralhmai nawrtu ralkap, palik le Pyusawṭhi thazaang 300 telin ralhmai nawrtu pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in Sizungci khua le Pan Ai khua karlak ih um Sinchinnya phaya kiangin an rak domi a si. Hi do awknak sungah ralhrang lam ralbawi pakhat telin minung 15 an thi ih hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhmai nawrtu ralhrang pawl cu Malhai lamah dungsip in an kir sal. Cuih tlunah September ni 10 zinglam khalah ralhrang pawl cu ralhmai nawr dingin an pok sal ruangah do awknak a suak sal ih mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrang an nunnak an pe tiah theih a si. Hi ralhrang ralhmai nawr pawl cu Yung Sici khua ah an lut thei sal ih mipi neihmi thilri pawl an laksak. inn an ur, mipi pawl kai in thahnak le nunau pawl pawngsualnak pawl an tuah. Hi do-awknak cu Ṭawngta People Defence Force, TTA, PDF, Bru Vuṭim Mikṭhila, DSNDA, Tanu ralkap le Minchian District Battalion 3 pawl komkhawm in an domi a si. A tlun ih ralhrang ralhmai noktu pawl cu Ṭawngta peng Yungsiji khua ah umhmun an khuar ih khuasung ih um kum 16 in kum 56 hrawng nunau paruk pawl cu a burbur in an sualpi ih kum 45 hrawng a simi Ku Ye le kum 56 hrawng a simi Ku Tawng Ngiu khal an kai ih an that, tiah Ṭawngta People Defence Force, TTA, PDF cun an sim. Cuvekin Mandalay ramṭhen Minṭung peng Khunṭai khua kiangah do-awknak a suak ih ralhrang lam hriamhma ngah le thi an um ruangah ralhrang pawl in mino pawl an kaih tlunah inn ih ummi thilri pawl khal an firsak, tiah Kawl mipi kilhimtu ralkap USBA theihternak zung ih ṭuanvo neitu Ku Chu Ta in a sim. October ni 5 zinglam nazi 8 hrawngah Minṭung khuapi ih a laifang um Chawng palik kem ah minung thleng ding ih ra suaktu thazaang 40 kiangkap ralkap le palik kom aw in ralhmai sialtu pawl cu Minṭung khuapi in Nyaungchiak khua tiang Laiṭhak mawṭaw pakhat, innsang hmanmi mawṭaw pakhat in an ra suak. Cuih ralhmai sialtu pawl cu Nyaungchiak khua ihsin Chawng palik kem lam pan in an ra ih ke in feh phah ih ralhmai an nok lai ah Khunṭai khua kiang in mipi ralkap pawl cun rak hngak cia in an do ruangah do-awknak cu minit 15 sung hrawng a rei. Do-awknak sungah ralhrang lam siatsuahtu le mithi an um cu kan mit rori in kan hmu ko nain mipum ziangzat an si ti a cakcin kan thei thei hrih lo. Kan zohfel rero laifang a si. Do-awknak a suah hnu in ralkap pawl cu Minṭung khuapi lamah an kir sal. Dungsip ih a kirtu ralhrang pawl cun Minṭung khuapi lam pan in an fehnak zintluan ih an hmuhmi mino pawl an kai ih mipi neihmi inn pawl ah lut in ei in ding pawl le man a neimi thilri pawl khal an fir, tiah theih a si. Hi do-awknak sungah ralhrang siatsuahtu le a thitu kan hmu ko nain mipum zat cu nemhnget dingin kan zohfel rero lai. Kanmah lam ralkap hrekkhat khal thinphan um lo hriamhma ngah an um, tiin Kawl mipi kilhimtu ralkap USBA theihternak zung ih ṭuanvo neitu Ku Chu Ta in a sim. KNU controlnak ih bom an thlakmi ah minung 15 an thi. Thuneihnak latu ralhrang pawl in tlawng inn pawl cu bat hrim in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi pawl pehzom ih an kap ruangah tuikum 2025 January thla in September thla tiang cazirnak tlawng inn 18 a siat ih tlawngta nauhak 15 an thi, tiah Kayin National Union, KNU in thu an suah. Cuih tlunah tlawngta nauhak 36 le siasiamah pahnih hriamhma an ngah, tiin an langter. World Teacher Day ah KNU in anmai controlnak ramkulh sung ih fimzirnak lam thawn pehpar in thuthan an suah. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu, KNU kawtu le controlnak hmunram sung ih a umtu mipi pawl le fimzirnak pawl siatsuah dingah tumhrim nei rori in cazirnak tlawng pawl cu bat hrim ih bom an thlak. Ralthuampi kap in cap bang lo in an do. Hiti dan an buarternak ruangah cazirnak tlawng tam zet a siat ih tlawngta nauhak pawl le siasiamah pawl cu ṭihphah cingten ca an zir, tiah theihternak an nei. KNU Karen National Union in nauhak fimzirnak zirtu siasiamah pawl cu kan lo upat zet vekin upatnak khal kan lo pe. Harnak le hmuhsuamnak an tong ko nain pek awknak le fimzirnak a petu siasiamah pakhat ciang hnenah theihternak le upatnak pek sin kan lo duh hai, tiin KNU thusuah cun an sim. Union Prime Minister Mahn Win Khaing Than khal in harsatnak phunphun karlak ah siasiamah pawl hna an ṭuan tikah ralhrang pawl in vanzam thawn bom thlaknak le ralkap pawl in an luhcilh hngai tikah ṭihnung umza a si ko nain federal dan le dun kan theihthiamnak ding hrang zin in khihhmuhtu a si, tiin a sim. Fimthiamnak thawn dohthlengnak tuahtu siasiamah pawl ih an tumram khal federal democracy ngah thei ding a si vekin tumram a bang aw vevemi an ton awk thu khal a rel bet. 2025-26 fimzir kum sungah Kayin fimzirnak le nunphung zung KECD ih hohatnak in kawtu le controlnak hmunram ah tlawng inn 1738 an ong. Cuih hmun ahcun tlawngta nauhak minung 149,762 hrangah cazirtu ding siasiamah zaten minung 11,939 an ret. Siasiamah le tlawngta nauhak zalen zet in fim an zir theinak ding le nunnak hrang ṭihnungza thinphannak in an luat theinak dingah ralhrang pawl sualsuah cangvainak pawl forhfialnak nei dingin le heknak pawl tuahsak dingah ramtin pawlkom pawl cu KNU in forhfialnak a nei. Myanmar ram mino ting 40 pawl in hnaṭuan an nei lo. Myanmar ram mino ting 40 pawl in hnaṭuan nei lo in harsatnak an tong ih, nunau pawl cu hnaṭuan nei company pawl in ṭha zet ih hnaṭuan an pek duh lo ruangah mipa hnakin nunau pawl hnaṭuan nei lo an tam sawn tiah UNDP Myanmar cun an sim. UNDP Myanmar pawl ih an sim dan vek a si le Myanmar ram sung mino ṭhen thum ih ṭhenkhat pawl cun hnaṭuan an nei lo. A hleice in Kayah le Yakhai ramkulh ih buainak ruangah mino tam zet in hnaṭuan an nei lo phah ih cuih sungah hnaṭuan nei lo nunau a let hnih in an tam. Myanmar ram pumhuap ah kum 18 ihsin kum 24 karlak mino minung panga sungah mino pali pawl cun fimthiamnak an zir thei nawn lo, training pakhat hman an kai thei nawn lo. Hihi Myanmar ram sung remdaihnak a um lonak, sumpai leilonnak a tlakniamnak le ram sung ralbuai ruangah mino tam zet cu fimthiamnak zir thei nawn loin an colhsan. Myanmar ram sungah anmai duhmi hnaṭuan canvo an ngah lo ruangah ramleng ih suah thluh an tumnak a si. Hi zawn ah hmatṭhat zet in fimthiamnak lam ih hlawhtlinnak a hmutu pawl cun thlakhat ah Kawlram tangka 549,921, dollar 124 kiangkap an ngah nain hmatṭha zet ih hlawhtlinnak a ngah lotu pawl cu Kawlram tangka 354,979, dollar 81 lawng an ngah. An tangka ngah dan khal a dangdang. Cuih tlunah mino pawl ih ngahmi tangka hi nikhat hnu nikhat a bang aw lo. A hmunram ih zirin an ngah dan a dang. Tanintharyi ah 686,928, dollar 156 an ngah nain Kayah ahcun 28,007, dollar 47 lawng an ngah. Hiti a si ruangah theihkonak nei maltu le khuate lam ih um, ralbuainak hmunram ih um mino pawl hrangah anmai pumcawmnak hrang an hawl theinak dingah training pakhatkhat an kai tengteng a ṭul. Cuih tlunah Myanmar ram sung ih nunau pawl thlahlawh cu mipa pawl hnakin 22% in a mal ruangah nikhat hnu nikhat hnaṭuantu an mal vivo. Cu sungah nunau ṭhen thum ih ṭhenkhat tluk cu innsang hnaṭuan ṭul ruangah an fimthiamnak pawl an hloh thluh vekin innsang nu le pa pawl ih khamnak ruangah hnaṭuan ngah lo minung tampi an um. Khatlam ah phun hra ṭheh nunau minung 40% pawl cu hnaṭuan nei lo an si ih fimthiamnak a tlasammi 27% pawl hi hnaṭuan nei lo rori an si tikah nunau hrangah cun remdaihnak, zalennak, rualremnak, bangramnak timi an hmu thei lo. Hi vek pawl ruangah nunau pakhat dinhmun in tangka hawl theinak an tlakniamter. Anmai canvo le an ṭuan theimi an bikhiahsak ruangah thinlung lam buainak an nei ṭheh. A tlun ih kan tarlangmi pawl hi mipum zat tarlang duhnak men a si lo. Hmailam caan ih zalennak kan ngah theinak ding, canvo ṭha kan ngah theinak ding, kan sunzomi pawl kan ngah sal theinak dingah rampi kan din sal theinak ding hrang ruat ih kan tarlangmi a si. A tharthawh ih hmalaknak kan nei lo a si le Myanmar rampi kan tung ding thei lo ding ih nikhat hnu nikhat tlaksiat lam kan pan vivo ding tiah UNDP Myanmar cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.